Bonswar e byenveni dan Tête à Tête. Tanto nou koz lanplwa dan Sesel, sirtou dan en peryod kot i annan lensertitid dan sa sekter anvi sitiasyon ekonomik pei. Eski bann travayer pe ganny byen reprezante e eski zot konn zot drwa? Ozordi i fer mwan tre gran plezir pour akeyir nouvo prezidan Seychelles Labour Union, Linyon Travayer Seselwa. Sa i Msye Ralph Volcere, i fek antre dan sa pozisyon, i pe ranplas Msye Peter Sinon ki'n fek demisyonnen. Msye Volcere, bonswar e byenveni dan Tête à Tête. I en plezir pour avek ou e felisitasyon lo ou nouvo pos. Bonswar Patsy, mersi bokou pour envit mwan. Alor, bokou dimoun pa'n sirprann avek lanons ki ou pe enplike la dan bann zafer travayer, sirtou letan nou vwar bann komanter lo rezo sosyal ki, sirtou ou ekrir dan zournal Independent, lo lafason ki ou santi travayer pe ganny trete dan Sesel. Ki mannyer ou krwar sitiasyon i ete an se moman? Mwan lontan mon pe swiv sa lendistri travay Sesel. Mon'n ekrir lo la bokou, ler mon ti kot Weekly, e osi dan Independent, e depi ler mon'n fer mon bann Facebook page osi, mon'n comment lo la, e mon'n kit mwan an kontak avek bann travayer pour mwan konnen ki pe arive, e mon konnen ki mon annan en bon lide ki vreman i pase dan lanplwa, dan tou sekter, e menm dan departman lanplwa. Me Seselwa in ganny en bad deal pour en kantite letan. Me ou ganny bann dimoun ki ganny akse avek newspaper e menm televizyon ki vini, ki fer ou krwar pour dir Kreol i pa ris. Ou pe dir bad deal, kwa bad deal? En bad deal ki lentere travayer pa'n ganny met devan parey i devret ganny mete par bann dimoun ki sipoze reprezant zot. OK? Gouvernman e osi bann lorganizasyon travayer. Ler mon pe dir ou gouvernman, mon pe dir ou gouvernman depi en bann letan. La, avek sa nouvo gouvernman, fot espere nou a'n ganny loportinite pour nou sanz keksoz. Se pourtan nou'n sibir bokou trete, nou konnen menm bann enternasyonal ki dir Seselwa, travayer Seselwa i byen ganny gete, i byen konn zot drwa, i byen ganny proteze. Ou pa krwar pour dir sa i le ka? Patsy, trete pa vedir nanryen sa. Trete en bout papye ki en gouvernman i kapab deside pran, met dan en tirwar, fermen laba. Ou bezwen ganny enplimantasyon, ou bezwen swiv lalwa, e ou bezwen annan dimoun ki pran fors sa bann trete, sa bann lalwa. Malerezman, travayer pa'n ganny sa. Nou'n ganny, nou gete depi en kantite letan, kot mon pa pe esey kritik personn, selman mon bezwen dir en keksoz ki laverite. Nou'n annan en linyon travayer ki'n afilye li ek en parti politik ki'n o pouvwar pour en kantite letan. E li sa linyon travayer, i ti la plito konman en damage control mechanism. Me la, sirtou avek sanzman gouvernman ki'n arive, mon war li konmans sorti. E sa mon apresye bokou. E ler mon'n ale, mwan, Peter i le demisyonnen, mon'n apros li pour mwan pran kontrol linyon. E avek le bi pour nou vin donn en koudmen. Pa pour vin mars lo lipye okenn lorganizasyon travay ki la. Akoz sa sekter i ase gro pour annan de trwa zwer ladan. E nou la nou pou antre dan sa sekter e pour nou kapab an sort donn travayer Seselwa sa ki i bezwen gannyen e donn li en reprezantasyon a en nivo tre, tre o. Ou'n koz afilyasyon politik, Seychelles Labour Union, li osi, ler i ti konmanse, i ti napa afilyasyon politik, apre i vin avek One Seychelles, be i pa vin en pti pe parey sa enn ki ou pe dir avan? Be ou konnen sanmenm sa ki'n soule, i pa'n fer sa linyon travayer ki mwan mon'n pran bouz devan. Zot in fer zot linyon travayer, sipoze endepandan, apre zot in form en parti politik. Prezan sa parti politik in take precedence. Ou konpran, li in pran priyorite e linyon travayer in tonm anba. E lot osi ti parey, zot ti met plis lanfaz lo parti politik e linyon travayer in tonm anba. E sanmenm sa nou, nou'n pran sa linyon la e nou napa afilyasyon okenn organizasyon politik. E napa lentansyon a lavenir, nou pa konnen pour dir sa i en konmansman ki evantyelman dan 5 an, atann pour dir in vin en parti politik ki ou ki pe dirize. Non, non, i pa pou vini, i parey mon ti fer mon papye zournal endepandan. E mon'n gard li endepandan ziska ozordi, nou pa pe al dan okenn parti politik. Menm si ler mon ti'n al met kandida pour One Seychelles, si ou get dan mon papye, ti napa okenn promosyon okenn parti politik in particular. E mwan mon war sa linyon konman en linyon travayer, pour lager pour travayer Seselwa, pe enport ki parti politik ou ladan, ou rouz, blan, ver ou zonn. Ou welcome dan sa linyon, nou, nou la pour rod ou drwa lanplwa, pa pour fer politik. Ralph, i annan keksoz enteresan ou'n mansyonnen pli boner, anfet, toultan i ganny dir, plizyer lannen, anfet, pe ganny dir, travayer i pares, sirtou travayer Seselwa, zot swazir louvraz, zot pa prodiktif, zot pa delivre. Serten zeneralizasyon ki, mon pou dir, en pe partou dan pei, e anplwayer pe dir wi, i le ka, nou pa pe ganny travayer, zisteman akoz sa bann rezon. Ou krwar i en portre reel oubyen en leskiz, kwa? Mon bezwen, sa en zafer delika sa. OK? E mon pa dir wi, napa dimoun ki pa pares Sesel. Annan dimoun ki pares Sesel. Partou dan lemonn, dan tou pei kot ou ale, i annan dimoun ki pares. OK? Me sa leskiz ki zot fer, zot bezwen fer leskiz. Pour anmenn, zot le anmenn en kantite, par egzanp, dernyen fwa ti annan 25 000 travayer etranze dan Sesel. En pti, pti pei, 100 000 dimoun, kot ou annan en kar son popilasyon, OK, 25 poursan i travayer etranze dan pei. Selman zot dir Sesel in devlope, i bezwen sa kantite travayer akoz napa lokal. Mwan, mon dir nou pa bezwen sa kantite travayer. Nou, nou pa annan problenm ek travayer etranze, nou problenm ek sa sistenm GOP. Akoz li ki ouver laport pour les etranze vin travay isi. Ler sa etranze in ariv isi, nou bezwen respe li, nou bezwen donn li son proteksyon, e nou, nou pou envit zot pour join nou linyon, akoz en kantite travayer etranze i vini, i ganny maltrete. E zot osi zot bezwen ganny reprezantasyon ki kapab protez zot drwa. Me ki'n arive pour zistifye, parey en boug i le senk travayer etranze li. Pour li zistifye akoz i le ganny sa senk GOP, alor i dir ou, be mwan, mon rod travayer Seselwa, Seselwa pa le travay, zot vini, zot isi laba. Vre, i annan sa ki arive. Me selman an grann parti, sa in ganny servi konman leskiz pour zot sey ranpli kantite travayer etranze ki zot kapab Sesel, akoz zot war travayer etranze pli prodiktif, apre osi ou kapab travay li depi 6 er bomaten ziska minwi diswar. E sa en lot labi ankor, ki nou, nou pou lager for pour nou manm travayer etranze, ki ler in vin Sesel, i pe travay lo en GOP, i pa vin en lesklavaz pour son anplwayer. Lontan nou ti dir Seselwa ti travayan, Seselwa ti en lekip, ti en group dimoun ki ti travay, ti debourye, ti lev granmaten. Kan ki'n sanze sa bann persepsyon pour dir Seselwa pa le travay? Sa, mwan mon konn byen zistwar travayer e travayer etranze. Ler ou get bann tranzisyon politik, par egzanp, ler Msye René ti la, ou ti kapab kont travayer etranze lo ou ledwa. E GOP sa lepok, mon rapel, ti 21 000 roupi pour en GOP. Ta larzan. Me ta larzan, e pa tou dimoun ti kapab afford. Affordability in vini ler pouvwar ti ganny donn dan lanmen Prezidan Michel. E li ti bezwen fer faver kantite businessmen, e kantite etranze, bann Arab sirtou, e i ti ouver sa laport, e ki mannyer i ti fer sa, pour flood travayer etranze isi, i ti fer GOP desann vin, mon krwar, apepre 5 000 roupi. E la suddenly, tou bann lezot ki pa ti kapab afford en etranze, ti kapab afford en etranze. Koumsa in arive. E prezan, en kantite anplwayer in vin adikte avek travayer etranze. I annan biznes isi ki pa'n zanmen konn travayer Seselwa. In konn zis travayer etranze. E prezan li sa boug i pale pour fer tou sort leskiz pour li kapab anmenn etranze travay, menm si i kapab donn sa travay en Seselwa. Sa sitiasyon ki nou ladan, e mon kontan ki nouvo Prezidan, Prezidan Wavel Ramkalawan, in dir pour dir Seselwa an premye. Nou ava donn en etranze en GOP pour vin travay, ler nou napa en Seselwa pour travay dan sa pozisyon. E sanmenm sa ki nou, konman en linyon travayer la, nou pou sizere ki sa sistenm kota la, i ganny aboli totalman. E sa en lot labi sa. Zisteman, mon ti pe al lo la, akoz i annan sa balans ki ou kapab anploy tan poursantaz etranze, tan poursantaz Seselwa ki finalman i balanse, Seselwa pa sitan dezavantaze, akoz ou annan problenm avek sa kota? Be mon annan problenm akoz sa, akoz i ouver laport pour en labi, OK? Akoz ou'n donn sa boug en kota 100. I fer sir pour dir i pran maksimonm son kota li. Se koumsa ki zot operate. Donk en kantite bann zenn ki'n travay, ki'n al etidye kot Lakademi Touris, La Misère. Over the years, se pa konbyen mil. Me ler ou gete sa bann ki'n fer bann letid avanse, in al etidye liniversite, in fer management courses, ki'n ganny leksperyans pour zot run gran lotel. Me oli zot sa bann marmay? I annan pe travay deor. dan bann gro pozisyon. Me dan zot prop pei, zot pa kapab travay koumsa. E akoz sa bann etranze, ler zot vini, zot pran kontrol, apre zot devlop en relasyon avek Departman Lanplwa, apre zot ki deside from then on ki mannyer bann tranzaksyon GOP i ganny fer. E i mars lo en telefonn, i mars lo en WhatsApp, i mars lo en text. E sanmenm sa nou'n war nou dan sa sitiasyon, e personn pa kontan COVID in vini. Me COVID in donn nou en loportinite pour nou redres sa sitiasyon lanplwa Sesel. En gro alegasyon, anfet, ki ou'n fer ki bann lakonpannyen, bann biznes, i annan en espes konpromi ki zot fer avek bann zofisye lanplwa. Ou pe stand by sa statement pour dir i le ka lo teren ki ou annan laprev sa bann alegasyon? Laprev i la, i la, i la devan nou, e mon pou sit de ka la pour nou war resaman ki'n arive. Ler ou get sa sistenm ki zot in adopte pour donn GOP, Club Med avek Mango House. OK? Mwan, mon ti a kontan zwenn lanplwa la pour nou kapab debout, pour nou kapab koz lo la. Zot in mentenir, i dapre lalwa, e byensir zot in dir anmezir en an bann dimoun pou ganny ranplase. Pa tou lalwa, pa tou lalwa ki zis. Pa tou lalwa ki zis. Annan lalwa ki pa bon. Sa ve dir nou bezwen al amann nou bann lalwa. Nou bezwen al sanze, nou bezwen amande, nou bezwen fer lalwa ki dan lavantaz toulede anplwayer ek anplwaye. Lalwa as it stands ozordi, i dan faver anplwaye, travayer. Me ler ou get enplimantasyon, i totalman diferan. Se anplwayer ki annan lavantaz touletan. E sa in arive osi akoz napa reprezantasyon satisfezan pour bann travayer. E nou, nou bi se pour al sanz sa. Ki mannyer ou anvizaze fer sa? Non, non, be nou, nou pe envit bann travayer pour vin manm linyon, en fason ki nou, nou kapab al reprezant zot. Ou pou lobby pour sanz sa, pour amann sa bann lalwa? Nou pou lobby pour sanz lalwa, definitivman, pour ganny en lalwa kot toulede i annan par, kot enn pa ganny lavantaz lo lot. Akoz ou bezwen mazinen osi anplwayer, li osi enportan. Ou pa kapab vini zis atak anplwayer, anplwayer, anplwayer. Akoz si ou napa anplwayer, napa anplwaye, i mars ansanm sa de. The chicken and egg situation. E ou bezwen mazinen pour dir bann anplwayer osi, zot annan zot drwa, me an prenan kont ki ler nou met tou keksoz an egzersis, nou pa defavoriz travayer oubyen lanplwayer li menm. E nou sekter lanplwa dan Sesel dan sa dernyen so many years, i an dezord. Totalman an dezord. E bann dimoun ki pronons zot lekor lo sa bann size la, zot pa al o profon pour zot al regarde. Parey nou'n tann Minis koz lo la sa semenn. E ou war pour dir, sa bann dimoun ki'n anmenn sa bann lenformasyon kot Minis, zot in anmenn one side of the story. Me i annan en lot kote osi ki nou bezwen pran, gete, analize. Ou annan bann lotel lo Praslin ki dir ou pour dir ki i lasasen, li dir ou i les son etranze li. Totalman. Me sa en boug, de boug sa. Nou pa kapab zeneraliz li antye. Ou konpran mwan? Sa lendistri travayer pour en pti Sesel, en gro lendistri sa. Me si de boug, trwa boug i vini dir ou pour dir travayer Seselwa i parese, zot pa le travay. Me sa de lanplwayer sa. Bon, what about sa 3000 lanplwayer ki annan? I annan kantite landrwa ki pran travayer Seselwa e pa pran travayer etranze. E ler ou al gete, sa bann landrwa, zot lakle, se zot pey byen zot travayer. E Kreol, si ou pey li byen, i pou travay li. En pwen ki mon le fer ankor. Nasyon Ini fer en letid lo lapovrete Sesel. Zot vwar ki tou dimoun ki ganny anba 7500 roupi Sesel, i viv dan lapovrete. Sa dapre zot letid sa. Me isi nou saler mwayen, nou minimum salary, 5800. Sa ve dir tou sa dimoun la, zot pe viv dan lapovrete. E nou bezwen, ler loportinite prezant son lekor, lev zot travay, zot saler. Pour donn zot en nivo saler kot zot konnen zot kapab sonny zot fanmir. Timing pa tro bon, selman la, ler nou pe dir sitiasyon ekonomik. La sa, timing i en leskiz. Nou bezwen konmans travay la pour nou delivre dan 2 an, dan 3 an, dan 1 an. Akoz si nou konmans dir, be non, timing pa bon, non, mon pa dir ou la demen bomaten fer sa. Annou konmans diskite, annou konmans met li lo latab, en fason ki ler timing ti bon, i bon, nou ava fer li. Akoz ansyen Prezidan Faure, I ti vini, ti fer statement, i ti dir pour dir 3 milyon dolar pe antre dan nou sistenm banker toulezour. Ler touris ti pe vini, ti bon sa. Vre son statement. Mazinen 3 milyon dolar toulezour. Pa kont tou sa bann ki zot pe kit deor, zot pe kasyet laba. Sa zis sa ki pe vini isi, pe antre dan sistenm banker. Be vreman, ki mannyer travayer ordiner ti benefisye avek sa sitiasyon? I annan en, be nanryen. Debalans la. Konmsi letan pei in benefisye, ou pe santi travayer. Egzakteman, roupi in reste 12 roupi pour 1 dolar, 12 plis. E keksoz in kontinyen parey, e travayer in kontinyen ganny 5800 roupi minimum salary. E sa bann boug, anplwayer, zot in aste en pli gro loto, zot in fer pli gro lakaz, zot travel first class. Be mwan mon pe dir, i bezwen annan en distribisyon ekitab larises pei. Ralph, pli boner ou'n mansyonn Minis pour Lanplwa. Anfet, en statement ki'n fer letan nouvo lofis in ouver Ocean Gate House pour lanrezistreman lanplwa, se ki, konnen biznes i envestir bokou, kantite larzan, zot bezwen fonksyonnen akoz at the end of the day, benefisye pei. E alor, se devwar gouvernman pour asire ki pei zwenn demann bann letablisman e anplwayer, sinon nou pou an aryer. Ki ou panse lo sa statement? Letan sirtou letan i pe koz lo mindset, pran travay ki annan, aret swazir. Non, non, me sa pa en bon statement, akoz ler ou look across the board, ok? Ou gete, i annan serten lotel, par egzanp, ki mon konnen, i vin en boug la, i travay konman enzenyer. Prezan ou dir li bezwen en understudy li. E pe pran en understudy Seselwa li. E prezan, at the end of the day, ler son GOP pe vini la, li menm li ki appraise son understudy. E sa boug son rapor ki fer ek son headquarters, zanmen sa understudy in pare pour pran son plas. Akoz? Akoz li i le reste. E sa ti travay Departman Lanplwa pour provide oversight pour sa bann progranm. Be zot pa'n fer. E la zot in vin zanmi ek sa bann dimoun. E sa bann dimoun in servi zot friendship, in manipil zot, e zot in kontrol Departman Lanplwa. E sanmenm sa nou pe demann serten sanzman lo nivo Departman Lanplwa. Akoz sa bann dimoun ki'n kree sa problenm la, zot tou zot ankor la. Ou pa pe zeneralize, pa tou travayer lanplwa. Non, pa, bon, if the cap fits, Bob Marley in sanze li. Me en bon pe zot anler ki'n ede kree sa sitiasyon. They are not part of the solution. They are part of the problem. E sa gouvernman i devret bold and strong e fer bann desizyon. Kot pa'n marse, kot in fer mal, ou dir li, "My friend, thank you very much. The time has come." Akoz si nou kontinyen koumsa la, nanryen pa pou sanze pour le byen. Nou travayer pou kontinyen ganny abize, sa bann at the top, travayer etranze, zot pou kontinyen rule sa sekter nou sosyete. Ou regroupman lanplwa, Seychelles Labour Union, i pou bezwen vwar en balans evantyelman ant anplwayer ek travayer. Mon konnen ou pe dir ou pe reprezant travayer, me selman ki mannyer eski ou anvizaze trouv sa balans, akoz ou pou bezwen koz ek anplwayer si ou anvi sa bann sanzman i arive. Ki mannyer ou pe mazin fer sa? Of course, nou bezwen koz ek anplwayer, ok? E sa en keksoz fasil sa, mindset. Nou, nou'n deza konpran, nou annan en nivo entelektyel ki nou konnen pour dir lenportans anplwayer. I kapital. E tou anplwayer i konpran li osi fodre i get dan lentere son travayer. Me sa ki vin par milye la, sa se lanplwa apre bann lorganizasyon travay. Zot annan en duty zot pour fer sir pour dir sa balans pe ganny achieve. E sa pa'n ganny arive sa. Pa'n ganny arive dan sa dernyen so many years, pa'n ganny arive. E nou, sa ki nou le vin propoze la. E nou osi nou pou dir ek nou travayer Seselwa, menm bann lezot travayer ki nou sa, fodre ou deliver, fodre ou travay. E sa biznes a marse, i a profitab, i ava annan larzan pour donn ou en pe plis. I mars ansanm sa. I pa en kestyon travayer i laba, anplwayer i laba. Sa zot dan en sel bato sa. E pour bato pa koule, i depan lo toulede. E sa mon krwar ki nou, nou pou bezwen fer bann progranm edikatif pour nou fer konpran travayer, pour dir ou bezwen travay dir pour ou kolekte a day's pay or a month's salary. Sa i enportan, i enportan, i enportan. Me malerezman, dan lepase, ti annan en lapros kot pa trakase, nou gouvernman nou pou look after ou. E sa osi i annan en lenpak negatif lo lendistri, sekter lanplwa isi Sesel. Akoz si en boug i konnen karta i laba, en safety net. En safety net pour li, e sa i pa motiv li. Me selman nou believe pour dir, si en dimoun pa kapab ganny en travay, apre ki montre levidans pour dir in seye de trwa fwa, nou bezwen en safety net. Ou bezwen gouvernman kapab provide li avek en minimum level of welfare. Sa i enportan sa. Pour les dimoun zis degrengole, i pa en bon lapros, i pou anmenn son lot problenm sosyal ankor, ki pei pou bezwen depans sitan larzan ankor pour zot al kapab manage sa lot problenm ki pou ganny kree. I bann keksoz delika ki nou bezwen fer li, etidye li, e get li dan en fason entelizan, e aplike, en fason ki nou pa an solv en problenm, nou kree en lot problenm. Dan limedya, nou pe tann bokou dimoun pe perdi travay, nou pe tande dan bann mwan ki pe vini, i annan biznes ki pou bezwen fermen, menm dan servis piblik ki kapab posibleman dimoun i perdi travay, ki ou lorganizasyon pou kapab fer dan limedya pour ed sa bann dimoun? Nou, of course, bann dimoun ki santi in ganny aggrieved, i kapab vin kot nou, nou a gete, si son ka i annan en merit, nou a pran, nou ava pous devan pour lager pour li. Nou, nou pa gouvernman, me selman nou annan propozisyon ki mannyer ki gouvernman i kapab antretyen sa sitiasyon. Akoz sa bann dimoun, zot pa pe zis kit travay akoz zot anvi kite. Lagrann mazorite ozordi, bann dimoun ki pe perdi son job, se bann dimoun ki travay, se bann dimoun ki lev granmaten, e sa bann dimoun ki ariv travay boner. Me malerezman, akoz nou'n ganny COVID-19, in kree sa sitiasyon. E gouvernman osi pou bezwen get sa sitiasyon osi, sa problenm, avek en lizye konpasyon. E fer sir pour dir sa bann dimoun, i annan keksoz pour zot kapab depan lo la. Akoz i pou difisil pour en manman ki travay pour sonny son de piti, e la suddenly ou war li pa kapab travay, pa akoz li pa le travay, me napa en travay pour donn li, ou dir li ou pa kapab asiste li. I tou en prosesis ki nou bezwen analize e fer bann desizyon kot nou konnen tou dimoun i kapab benefisye dan en fason pour li sonny son fanmir. Ou pe lager osi pour en pe travayer ki pa pe ganny saler, la mon konnen an se moman, e biznes i dir napa larzan. Bomaten, mon'n al Coral Strand laba, akoz sa void li in ganny peye gouvernman depi le 24, mon krwar, FA4JR, gouvernman in reduce it to 50%, in pey li 50% pour saler tou son travayer. E li in donn en payslip pour the full salary, tou travayer, me pe depoz dan zot kont labank zis 50% zot saler. Me i pe fer sa, i pa'n ni konsilte ek lanplwa, i pa'n ni konsilte ek travayer, in napa en meeting, menm si travayer pe demann lenformasyon, i pa donnen. Sa pa byen. Li, akoz sa bann travayer Savoy ek Coral Strand la, pa bann travayer gouvernman sa. Gouvernman in fer an sort ki in provide en sipor, akoz i konnen pour dir i bezwen tenir sa bann biznes pour ler tourism industry i retournen, zot la, zot pe travay. I parey ou anmenn en pti poul kot ou, ou bezwen donn li manze, fer li gro, apre pour met li dan kastol. Akoz ou ki pou reap la benefit apre. E sa ki gouvernman in fer. E kan dimoun pa konpran, akoz gouvernman in donn larzan pour nanryen, in donn FA4JR. I en stimulus plan ki gouvernman in war pour dir, be si nou les tou nou lendistri fini, tou biznes fermen, nou pou annan en problenm apre. Sa vedir ou krwar ti en bon lide? The idea was good, selman i annan en kantite labi. OK. Nou konn serten biznes, par egzanp La Digue, menm Praslin, ki'n fermen depi 5 an, li in claim FA4JR. E sa Minister Finans in dir, sa bann dimoun, si i annan levidans, zot pou bezwen rann sa larzan. E mwan, mon krwar i byen ki fer zot rann. Selman sitiasyon aktyel la, lefe ki nou pe koz lo saler travayer, ou krwar pou antrenn bokou labi la par bann anplwayer, mannyer keksoz i ete lo teren? Non, non, be la nou tou nou dan problenm la. Ler sa FA4JR i fermen net la, la ki ou pou war redundancy, la pou war biznes fermen, e la ki ou pou war vre lenpak COVID. La ki ou pou al lager plis, zot pou desann dan semen? Of course. Non, non, be desann dan semen, last resort sa. E ou bezwen, ou konnen, en travay delika sa. E i annan en kantite dimoun kontakte mwan, dir mwan, Ralph, nou fer strike. Mon dir li, non, ou pa kapab fer strike ou. Alright? Ou dan bato, ou menm ou le koul sa bato. Ou konpran mwan? E kan ki bon pou fer strike? Non, ou bezwen negosye sa. En ta negosyasyon nou bezwen fer. Nou bezwen negosye ek lanplwa, nou bezwen negosye avek bann anplwayer, nou bezwen koz ek gouvernman. En problenm ki mon'n deza pe koz avek chairman SCCI, Pour nou kapab, sa nou tou annan responsabilite. Mwan, nou, lorganizasyon anplwayer, i pa zis la pour anvoy ros li. Non. Ou konpran, i part of the solution li. I pa kapab vin kree problenm. E sa mon krwar tou dimoun pou konpran sa byen. OK. Ou'n koz lo revwar GOP, ou'n koz saler minimum. Eski i annan bann lezot lalwa dan limedya ki ou krwar i defavoriz travayer ki zot pou al regarde ankor? Non, ou konnen sa lalwa travayer ki egziste konmela li, sa en arcadian piece of legislation. I vye, i depi lontan, i devret ganny ranplase. Mwan, mon tann pe dir pour dir bezwen amande. Mon pa krwar dan amannman, mwan. Mwan, mon krwar devret asize, fer en brand new law. Ki reflekte la. Ki reflekte sa peryod letan ki nou pe viv ladan, e pas sa. E parey ou konnen, konman Lasanble pou adopte sa, sa vye lalwa pou ganny ranplase par sa. Me tou stakeholders bezwen ganny kontakte ladan. Gouvernman i a zwe son rol, Lasanble, anplwayer, son reprezantan, e reprezantan travayer osi. E mon kontan si sa legzersis i ganny fer la, e mon fyer pour dir at least bann travayer i a konnen pour dir la, nou annan en lorganizasyon ki al vreman, vreman travay pour nou lentere. Ou pe konmans inisye serten diskisyon avek Minister Lanplwa? Zot annan en relasyon? Of course, nou annan en relasyon. Par egzanp, OK, dan sa ki'n arive bomaten, mon santi mwan, akoz nou pa pe war lanplwa, personn pa pe sa, mon santi mwan bezwen kontakte minis. Minis in reponn deswit, in dir pa trakase, nou lo la, nou pe anvoy dimoun pour vin gete, pour esey adres sa problenm. Nou bezwen annan sa dyalog. Nou pa kapab zis debout laba dir li, mon pa pe koz ek li, akoz li i reprezant sa, mwan mon reprezant en lot keksoz. Pa mars koumsa ditou. Nou tou nou bezwen travay pour nou rod en solisyon sa problenm ansanm. Me, parfwa, nou pou bezwen agree to disagree. Se en keksoz normal dan tou form negosyasyon, dan tou keksoz. OK. Selman tou dimoun ki konn Ralph, i konnen pour dir, ke moun dir pa pou tro saboule, tou dimoun i konnen pour dir Ralph i saboule, i met dife, i lager lebra kase, parey nou dir. Ki mannyer, petet, lo sa kote, kekfwa dimoun pa pou anvi vin zwenn Labour ou lorganizasyon, zot santi pour dir Ralph i tro... E ki mesaz ou annan pour bann dimoun? Patrick, mon kontan pour mwan dir ou, depi ler nou'n anonse Lendi, OK, sa pwa kontak ki nou'n gannyen, dimoun ki anvi vin war nou, vin anrezistre, OK, i desot nou lekspektasyon. Ah bon? Nou'n ganny en pti biro an vil, nou pe degaze, nou pe netway li pour nou move in ladan sa semenn, pour nou konmans kapab resevwar dimoun. OK. OK? E nou, nou pou fer tou ki dan nou kapasite pour nou lager pour drwa travayer, tout an rekonnet pour dir sa anplwayer osi i sitan enportan e son lentere osi bezwen ganny proteze. Se sa nou mindset, se sa ki nou anvi fer, e fodre espere nou pou kapab achieve li pour bann travayer ki nou pou reprezante. E ou timeline travay ki ou anvi vreman pe vwar rezilta, kan nou pou vwar keksoz konkret? Be mwan, mon permet li en timeline ki avan lafen lannen nou bezwen annan nou at least 5000 manm. Konbyen zot annan apepre la? La, nou'n ganny apepre 200. Vitman, vitman, la nou ganny 200. Ek sa zafer Coral Strand or whatever, bomaten ek Savoy, nou'n anrezistre, mon krwar, pre en santenn travayer. Ler mon al biro, mon a process laplikasyon, nou a regarde. Dimoun in vini, dimoun i anvi join, ou zwenn dimoun lo semen, i aret ou, bezwen dir zot esper en pti git, nou biro pou ouver semenn prosenn, la zot kapab call nou, zot kapab vini, me selman akoz COVID, kekfwa nou pa pou kapab resevwar tou dimoun dan en zour, nou a dir zot, bon, OK, ou vin tel, tel zour, tel, tel zour, me selman nou laport pou ouver, nou pou konmans travay. E la, pour le moman, si i annan okenn emergency ki arive, parey in arive Coral Strand avek Savoy bomaten, ou pou war nou laba avek nou reprezantan. Pa reste nou bokou letan, Ralph, avan nou terminen, en dernyen mo, ou pe dir nou pe ofer servis free of charge pour tou dimoun, regardless ki afilyasyon politik, si ou en travayer Seselwa, ou kapab ganny reprezante avek Linyon Travayer Seselwa, Seychelles Labour Union. Ki lapel, ki mesaz, dernyen mesaz pour lanse avek bann dimoun ki alekout? Nou pou reprezant tou travayer, nou. Nou bezwen reprezant travayer Seselwa ek travayer etranze osi. Si i dakor pour join union, akoz li i en travayer Sesel li, i entitled to representation li osi. Alor nou pa kapab diskriminen between travayer Seselwa ek travayer etranze. Me parey mon dir ou, nou annan en problenm la avek lafason ki GOP i ganny allocated. Nou krwar pour dir en labi ladan. Me nou mesaz pour bann travayer, nou pe dir ek Seselwa, fodre zot leve, fodre zot travay, fodre zot pous sa pei devan. Akoz sa bann etranze ki vin isi la, Zot vin isi pour travay, pour zot ganny larzan, pour zot sey zot fanmir. Zot pa la pour vin batir nasyon. Seselwa li menm ek kanmarad ki nou bezwen met zepol ansanm e batir nasyon Sesel, e travayer son rol ladan i vreman, vreman, vreman enportan. Ralph, bonn sans, mon konnen ou pou fer en travay ekselan. Thank you very much, Patsy. Mersi bokou pour vin dan nou progranm. Byensir, nou envite ozordi, sete Msye Ralph Volcere. I fek pran direksyon Linyon Travayer Seselwa, Seychelles Labour Union, apre ki Msye Peter Sinon in demisyonnen. E parey ou'n antann, son proze, son plan travay pour tou travayer isi dan Sesel. Mon swete sa enn progranm in enteres ou. Tanto, nou ava rezwenn Lendi prosen pour en lot size. Bonswar.